Both, really, right? No, No? per mi no sona contradictori. El que hi ha un factor que jo quan me trobo en aquesta situació, en comptes de permetir-me cedir davant del dolor, el que faig és respirar de forma conscient per quedar relaxat davant del problema i no pujar al volcà, no? He's saying that when he finds himself in this position, it's not like flow, but instead like breathing, consciously breathing, and not letting the volcano erupt. And we're talking about a similar thing. We're saying something similar. Diu que el que està dient és una cosa similar a aquesta. And if someone says something different, that's great too. I que si a alguna persona li funciona una cosa diferent, que això és fantàstic també. And if someone says, I do the opposite and it works for me, that's great too. I diu que si una persona li diu que ell fa completament el contrari i amb ell li funciona, doncs que perfecte. And if someone says, I disagree with this completely, this is a bunch of crap, I think this person who wrote this book is completely nuts, that's okay too. I diu que si una persona li ve i li diu el que has escrit és una merda i a mi no em funciona i jo sento completament el contrari, que no hi ha cap problema i no hi ha res de dolent en sentir el contrari. And if your answer is, I have no idea how to work through my life and I feel miserable and stuck, that's okay too. I que si una persona li ve i li diu em sento miserable, no tinc ni idea de com seguir endavant amb la meva vida, que això també està bé i que no passa res. Can you please read the last paragraph? Bien. Vamos a permitir que nuestra recuperación nos sane, creceremos y disfrutaremos de una mejor calidad de vida. Cuando luchamos, decidimos en ese momento si queremos mejorar las cosas. Si queremos tener mejores días, debemos trabajar duro para obtenerlos. Is that something you can do? Can you decide to make things better? I això és una que pots fer, tu pots decidir fer les coses, que les coses millorin. If you want to, right? I si vols, ho pots fer. Does everybody want to have a better life? Everybody wants a better life? Els que esteu aquí voleu una vida millor. Yeah? All right. So that's a good thing. So because you want a better life, you can make choices to let that happen. I si realment el que voleu és una vida millor, el que podeu fer és fer eleccions, triar accions que us portin cap al